Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mubarek, Arkan Rohingya situation or torfóttu onoráre kissú decór bútoror baáror kissú hóbor zanaiyum. Onorá hoitó faró Bangladecór mazé mac foijjonto ódde iskúlor fuain loiyóre, Cek Hasina sorkar loiyóre maramari soler, andolon soler. Éçe maramari mazé iskúlor fuain de asé, kintu dui din ódde Cek Hasinare hamottú nóthuwa dibolla, hamottú baire zaibolla buliyóre, hamottú lami zaibolla buliyóre andolon gorér. Andolon gorér de andolonor mazé de asé, fulic edde manúic loiyóre maramari óiye de, éçe de asé fulic 14 zon moijjé, manúic de asé, háillar hotá hoidde onoráre yá. Manúic de asé 55 zonottú aró beci manúic moijjé buli hoiyóre AFP media mazé hóbor yían zanaiyé. Zulai macór lóti cúru óiye de andolon íbar mazé ebbe homot 260 zon foijjonto manúic moijjé buli hoiyóre AFP media mazé hóbor tuillé. Bormacór Lashio hóde cóor yíanor mazé AMDA loiyóre, Bormar zalem hókumot loiyóre militari loi lorai ódde íbar mazé dhoóñr dhoóñr bomu bocú ókkol tin zon ziyata dóri faijjé buli hoiyóre Amrao Thaing Saitan Aicógottún de asé elan goijjé. Te ítara tin zon ki ki hoité, honno honno hoité gile, ziyata dóri faijjé de tin zon honno honno hoité gile, Bomu Cóuk Suting, Bomu Cóuk Tinzi U, Bomu Cóuk Romi Tuen, tin zonor de asé foto cóo aijja Bormar hóbor krimu yíanor mazé de asé sábaiyóre hóbor tuillé. Mrok Kuriyar mazé de asé beca beci zor donor zoriya fara ókkolor mazé faní goliyóre fara ókkol dhufi giyé goi, beca beci fara ókkol dhufi giyé goi. Yíanor zoriya Putin loiyóre de asé Mrok Kuriya loi beca beci aza sáttore fain beci gom de yíanolla buli Putine de asé Mrok Kuriyare hána fina, ration, ze manúic duk far, hospital ókkolor mazé dabai ocúd lage de, ín de asé dibo zaibo buli hoiyóre Putine elan goijjé. 7 tarik Októbor lóti cúru óiye de Filistin edde Israelor maramari mazé, lorai mazé Israelor fouj 10,000 or uore moijjé buli hoiyóre háilla Jerusalem Post, ta dhoóñza media mazé de asé hóbor yían etodin baade, 3 mac, 3 macor baade de asé hóbor yían de asé sóiyi hóbor neeli aiccé. Noóile de asé Netanyahu, Benjamin Netanyahu, Israelor prodhan montri, ede de asé 600 moijjé, 300 moijjé, en hoi hoiyóre de asé maincóre boñdi boñdiyóre rakíto. Toi Bormar bútore lorai soledde, lorai Prodhan montri Cek Hasinar góror mazé goliyóre satro ókkol, satri ókkol, iskúlla fuain ókkol goliyóre kúci gorédde, aza gorédde, bidiyo gorédde, ín de asé beggún onorá bidiyo yíanor mazé sai faribá. Ar Cek Hasinar baf Cek Mujibur Rahman murti banaiyé de, murti ibáre báñgi feledde, satro, iskúlla fuain ókkole guccá ói baade, naras ói baade báñgi feledde, bidiyo yíanot asé onorá beggún cúndor gorí yíanor mazé sai faribá.